ខ្ញុំកណាសូមឱកាសពីព្រះមហាថេរៈដែលជាព្រះអង្គគ្រូនិងសូមឱកាសពីផន្តីគ្រប់ព្រះអង្គនិងសូមគោរពដល់លោកគ្រូនិងយោគីវិចរទាំងអស់គ្នាសូមឱកាសដើម្បីសមាទានសិលចា៎นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิตุติยามปิพุทธังสรณังกัจฉามิตุติยามปิธัมมังสรณังกัจฉามิตุติยามปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยามปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยามปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยามปิสังฆังสรณังกัจฉามิอนาติปาตาเวระมะนิสิกขาปะทังสมาธิเยมิอัตตเนียติเนียเวระมะนิสิกขาปะทังสมาธิเยอัมเมจาริยาเวระมะนิสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวิติเวระมะนิสิกขาปะทังสมาธิยามิโสรามิรายะมัจจปะมาตทานาเวระมะนิสิกขาปะทังสมาธิยามิวิกาลโภชเนยเวระมะนิสิกขาปะทังสมาธิยามินัญจะกิตะวิติตะวิโสกัตตังสนะมิเลียกวนเถวิเลปานาทิรณมนดานาวิภูสนะทานาเวระมะนิสิกขาปะทังสมาธิยามิโอจาไสยนะมหาไสยนะเวระมะนิสิกขาปะทังสมาธิยามิอิมังอัตถังกะสมะนากัตตังปุถธปัญญตังอุปาสทังอิมังจารตังอิมังจติเวสังสัมเมติอาวิเขตงสัมมาติยามิย่อมประกาศนาสมสมาติในอุบาสตสดาประกอบพร้อมโดยองค์ปรำใบได้พระสัมมาสัมพุทธเจียมจาตรงตราปัญญาตกหอยนี้ดำใบนังเรียสาเอาบริโภคปลอดไปออกกากำนัดไงนี้หนึ่งยกนิ่งสมโกศลโจเจียอุปนิสัยเอาฉบับเนเปรนเปลี่ยนไอดออนาคตเตอไอมงนัว
The morning lecture, 9 o'clock lecture. Actually, the title is Are the Four Noble Truths Scientific? To talk about to prove the Four Noble Truths are scientific, we need the technique according to the Buddha's teaching. ថ្ងៃនេះយើងមានប្រធានបទនិយាយអំពីព្រះអង្គទ្រង់សម្ដែងនៅក្នុងសតិប្បដ្ឋានសូត្រពាក់ព័ន្ធនឹងទីកន្លែងដែលយោគីវិចរទាំងអស់ត្រូវទៅដើម្បីបដិបត្តិនៅសតិប្បដ្ឋានដោយបង្ហាញតាមរយៈប្រសូតនិងបញ្ជាក់ដោយមគ្គវិទ្យាសាស្ត្រ The Four Noble Truths you already know because you are Buddhist. The Dukkha Sacca, Samudaya Sacca, Nirodha Sacca, and Magga Sacca. អធិរូបកថាមានប្រហែលជាស្គាល់ពីអរិយសច្ចៈ4ទៅហើយដោយសារញាតិញោមជាអ្នកកាន់ពុទ្ធសាសនា Dukkha Sacca and Samudaya Sacca can be called secular Dharma. It is Lokiya Dharma, Lokiya truth. ទុក្ខសច្ចៈមានប្រហែលជាស្គាល់ហើយថាទុក្ខសច្ចៈគឺជាពួកធម៌ដែលជាលោកយៈ The Dukkha Sacca and Samudaya Sacca, this is Pali, but Dukkha Sacca is dissatisfaction, incompleteness. Many people translate it suffering, but suffering some people don't like. ពាក្យទុក្ខសច្ចៈហ្នឹងគឺភាគច្រើនគេប្រើជាភាសាអង់គ្លេសមានន័យថាគេប្រែថាពាក្យទុក្ខហ្នឹងគេប្រែថា suffering ពាក្យថា suffering ហ្នឹងគឺมันគ្រប់គ្រាន់ទេសម្រាប់ការប្រើពាក្យទុក្ខដែលព្រះដមានភាគសម្ដែងនៅក្នុងបទថាទុក្ខសច្ចៈនោះឯងគឺពាក្យហ្នឹងបើប្រែមែនតើវាគួរតែប្រែថាអ្វីដែលមិនជាទីគេហៅថាអ្វីដែលវា incomplete មានន័យថាវាអត់គ្រប់គ្រាន់តាមតម្រូវការរបស់យើង Dukkha, in my understanding, dukkha is vast enough, large, huge, and should be untranslated. បើតាមលោកអរអង្គចង់ឲ្យប្រើពាក្យទុក្ខសច្ចៈនឹងព្រោះវាមានទុវិសាលភាពធំធេងពេកអញ្ចឹងគួរតែប្រើពាក្យថាទុក្ខនឹងដដែលទៅហើយយើងបញ្យល់ We should live with dukkha as it is, and we should use in everyday life. There's so many dukkhas in the world. ព្រោះថាពាក្យថាទុក្ខហ្នឹងវាជាពាក្យមួយដែលយើងជួបប្រទះនៅក្នុងជីវិតដែលយើងហៅថាជីវិតយើងបច្ចុប្បន្ននៅក្នុងការប្រើប្រាស់ជីវិតជាប្រចាំថ្ងៃរបស់យើងទាំងអស់គ្នានៅក្នុងពិភពលោកនេះឯង Suffering is not the word to translate from dukkha. ពាក្យថា suffering ដែលគេប្រើហ្នឹងមិនអាចប្រើត្រូវពាក្យទុក្ខដែលព្រះវិមានពភាកសម្ដែងនៅក្នុងទុក្ខសច្ចៈនោះទេ This is important because I travel different places, and particularly in the Western area, they are not Buddhists and they are very, very critical. When you say life is suffering, they argue. ព្រោះថាបើសិនបើយើងប្រើពាក្យថា life is suffering ជីវិតគឺជាទុក្ខដែលយើងប្រើពាក្យតាមភាសារបស់អ្នកកាន់ពុទ្ធសាសនានឹងប្រើហើយយើងប្រើពាក្យថា life is suffering ពួកគាត់នឹងបដិសេធ These days the world becomes globalized. Everybody knows. Now I'm talking here, United States can hear, Europe can hear, China can hear, Australia can hear. We are just sitting here, but everyone can hear. This becomes globalized. សប្តាហ៍នេះដោយសារមានលោកាភិវឌ្ឍទូទាំងពិភពលោកហ្នឹងទោះបីយើងអង្គុយនៅក្នុងទីនេះក៏ដោយអ្នកនៅអាមេរិកអ្នកនៅអូស្ត្រាលីអ្នកនៅទីតាំងផ្សេងៗហ្នឹងអាចឮយើងបានទាំងអស់trongពិភពលោកហ្នឹងវាគេហៅថាធ្វើសមាហរណកម្មចូលគ្នាទាំងអស់បាន One of the Theravada very Buddhist monk named Bhikkhu Bodhi, he is in United States, New York born. I respect him a lot. Even Bhikkhu Bodhi used this term, suffering. This suffering is not really relevant to people in the West. អញ្ចឹងអាត្មាភាពក៏មានការគោរពចំពោះវិរិយភាពរបស់ភិក្ខុពោធិ
ដែលព្យាយាមប្រែប្រត្រូវវិដកហ្នឹងទៅជាភាសាអង់គ្លេសហើយសប្តាហ៍ថ្ងៃលោកប្រែចប់ហើយដោយសារលោកក៏ប្រើពាក្យថាទុក្ខនេះជា suffering នឹងដែរប៉ុន្តែដោយសារវាអត់ពាក្ยប្រើអញ្ចឹងហើយបានជាលោកប្រើពាក្យនឹងតែត្រូវការពន្យល់ថែម Dukkha, do and ka, two words together. Do is bad, not good. Ka means is filthy or something that it's sickening, for example. Something you see you can't stand this. You feel sickening immediately. This is dukkha. ពាក្យថាទុក្ខហ្នឹងវាមកពីពាក្យពីរមកពីពាក្យទុដែលប្រែថាគួរខ្ពើមពាក្យខៈដែលប្រែថាទៅទេសោះសូន្យ So we can just translate dukkha. Do means bad or not good. Ka means is something filthy, something sickening. This is good. But we can translate only this, then we can use dukkha it's as it is, Pali word as it is. លោកថាគួរតែប្រែពាក្យនឹងទៅប្រើពាក្យទុក្ខដដែលទៅព្រោះដោយសារពាក្យថាទុហ្នឹងវាប្រែថាបើយើងគិតតាមបាលីដែលយើងធ្លាប់រៀនមកទុហ្នឹងគឺប្រែថាមិនល្អមិនល្អក្នុងទីនេះសំដៅទៅលើបណ្ឌិតគួរខ្ពើមហើយពាក្យខៈហ្នឹងមានន័យថាតទេហ្នឹងគឺសោះសូន្យពីភាពថាសុខៈសុភៈនិងនិច្ចៈគឺវាអត់មានសភាវៈ3នឹងនៅក្នុងនឹងទេដែលយើងសត្វលោកសម្គាល់ថាជានិច្ចៈសុខៈឬក៏សុភៈស្អាតហ្នឹងអូខេ This is the reason I said dukkha should be untranslated. It is much better. ចឹងបានអាត្មាមិនចង់ឲ្យប្រើពាក្យទុក្ខៈហ្នឹងទេ For example, when you feel too hot, you feel it is good or not good. នៅពេលដែលយើងមានអារម្មណ៍ថាយើងក្តៅពេកសួរថាល្អឬអាក្រក់ So this can call dukkha. នឹងយើងអាចហៅថាទុក្ខៈ So when you feel too cold, do you feel good or not good? ពេលដែលវាត្រជាក់ពេកយើងមានអារម្មណ៍ថាល្អឬអាក្រក់ So this can call also dukkha. So there are so many dukkha in the world. This is the reason if dukkha is translated, it is cold feeling, it's hard feeling, that will be wrong. អញ្ចឹងមានន័យថាបើសិនជាយើងប្រើអារម្មណ៍ដែលយើងទទួលអារម្មណ៍ថាក្តៅពេកឬក៏ត្រជាក់ពេកទាំងអស់ហ្នឹងព្រោះអាហ្នឹងគឺសិតតែជាទុក្ខទាំងអស់អញ្ចឹងបើសិនជាយើងប្រើពាក្យទុក្ខៈនឹងថា suffering តែម្យ៉ាងវាធ្វើឲ្យខុសសេចក្តី Actually, dukkha is not the term of the Buddhist, not the term of a Burmese, Cambodian. Dukkha is the term of humanity. ពាក្យទុក្ខៈហ្នឹងពាក្យថាទុក្ខៈហ្នឹងវាមិនមែនជាពាក្យវោហាស័ព្ទសម្រាប់អ្នកកាន់ពុទ្ធសាសនាហើយក៏វាមិនមែនជាពាក្យសម្រាប់ខ្មែរឬក៏ភូមាទេវាជាពាក្យដែល apply បានទូទៅដល់មនុស្សគ្រប់គ្នា We experience a different dukkha every day. As soon as we wake up, we feel probably hungry. And as soon as we wake up, we feel physically ached. There's so many dukkhas as soon as you wake up. The dukkha is experienceable, not out of the body, but it is inside us, not outside us. Okay. ចឹងពាក្យថាទុក្ខមួយម៉ាត់ហ្នឹងគឺវាជាពាក្យដែលយើងទទួលសោយអារម្មណ៍ចឹងការដែលសោយអារម្មណ៍ទៅវាយើងក្រោកពីទំនេរសោយអារម្មណ៍ថាឃ្លានក៏ជាទុក្ខសោយអារម្មណ៍ថាយើងចាស់មួយថ្ងៃទៀតអីហ្នឹងក៏ជាទុក្ខអញ្ចឹងទាំងអស់ហ្នឹងវាមិនមែនពាក្យហ្នឹងมันអាចប្រែថា suffering ដែលមានន័យថាទុក្ខលំបាកឈឺចាប់នោះទេ As soon as we were born, whether we know it or not, we embrace that dukkha. ណាឲ្យតែយើងកើតគឺជាទុក្ខបាត់ទៅហើយ We embrace that dukkha and we grown up embracing that dukkha. អូខេកាលណាយើងមានកំណើតកើតមកក៏អាការកំណើតដែលយើងកើតឡើងហ្នឹងយើងភ្ជាប់មកជាមួយនឹងទុក្ខនឹងស្រេចទៅហើយ Can we remove this dukkha from our life? យើងដកអាទុក្ខនឹងចេញពីយើងនឹងបានដែរដែលសម្គាល់ថាយើងនេះរាងកាយឬក៏ចិត្តចិត្តសឹកហ្នឹង Not possible. Yes, you're right. This is the reason the Buddha has never taught that you have to remove that dukkha, but he said to remove the cause, the origin of dukkha. នេះហើយគឺជាមូលហេតុដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គមិនឲ្យលះនៅទុក្ខនោះទេគឺព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធឲ្យលះនៅហេតុដែលនាំឲ្យកើតទុក្ខ
So to remove the origin of dukkha, we have to follow the Eightfold Noble Path that's called Magga Sajja. ដូច្នេះហើយបានជាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់ប្រាប់ផ្លូវឲ្យយើងដើម្បីកម្ចាត់បងនៅហេតុដែលនាំមកនៅសេចក្តីទុក្ខគឺទួលោភៈនិងដែលហៅថាសមុទយសច្ចៈនឹងដោយអរិយអថង្គិកមគ្គមានអង្គ8 So he teaches us how to live with that dukkha. We need to try to remove the origin of dukkha. អញ្ចឹងមានន័យថាព្រះរាមាវិភាកទ្រង់អនុញ្ញាតឲ្យយើងប្រាប់ឲ្យយើងរស់នៅជាមួយទុក្ខនឹងប៉ុន្តែប្រាប់ផ្លូវបង្ហាញដល់យើងដើម្បីកម្ចាត់បងនៅហេតុនាំមកនៅសេចក្តីទុក្ខ I say that when I was in Europe, I'm giving a talk like life is suffering. And one of the men standing up, no, I don't accept because he is not Buddhist anyway. So no, I don't accept life is suffering. I'm so happy. I have beautiful world. I have a beautiful world. I have good children, nice neighbors. How can I be suffer? លោកថាលោកឆ្លោះប្រើពាក្យហ្នឹងថា life is suffering មានន័យថាជីវិតជាទុក្ខហ្នឹងគឺពួកអឺរ៉ុបគាត់ទទួលយកអត់បានទេគាត់ថាជាទុក្ខអីគេបើគាត់មានទ្រព្យគ្រប់គ្រាន់គាត់មានកូនប្រពន្ធមានឡានជិះមានស្អីគ្រប់សពទាំងអស់គឺគាត់មាន suffer អីគាត់មានទទួលរងទុក្ខអីអត់មានទេ He's right, but I was wrong using the word suffering. គាត់ថាអ្នកនិយាយត្រូវតែអាត្មានិយាយខុសដោយសារប្រើពាក្យថា suffering And I told him, have you ever felt too cold? He said, oh yes, of course, this is dukkha. Can you accept it? Yes, I accept this dukkha. Okay. តើចឹងលោកសួរថាចុះឥឡូវអ្នកឯងមានអារម្មណ៍ថាល្ងាអត់ទេគាត់ក៏ឆ្លើយថាល្ងាអញ្ចឹងអាល្ងានឹងឯងហើយដែលគេហៅថាទុក្ខៈអញ្ចឹងអាត្មាប្រើពាក្យទុក្ខៈវិញលែងប្រើពាក្យ suffering ហើយ So I told him that the Lord of dukkha is vast enough like an ocean. ពាក្យថាទុក្ខមួយម៉ាត់នឹងវាទលាយខ្លាំងណាស់ប្រៀបដូចជាមហាសមុទ្រដ៏ធំអញ្ចឹង So when you feel cold, it is dukkha. When you feel hot, it is dukkha. When you feel suffering, it is dukkha. When you feel hungry, it is dukkha. When you feel headache, it is dukkha. Stomachache, toothache. So many dukkhas there. ដូចថាទុក្ខនឹងវាច្រើនយ៉ាងណាសូម្បីឈឺក្បាលនឹងក៏ទុក្ខអីគេឃ្លានបាយនឹងក៏ទុក្ខណា Have you ever experienced with this dukkha in your life? យើងថាយើងពលត្រូវអាទុក្ខនឹងរាល់ថ្ងៃអត់ទេ Yes, I asked the same question to him. Oh, I accept this now. I have this too many in my life. Too many dukkhas I experience. So dukkha can be experienced, not religious word, but it is scientific dharma. ចឹងពាក្យថាទុក្ខៈនេះមិនមែនជាពាក្យដែលសម្រាប់គេហៅពួកទេវនិយមទេមិនមែនជាពាក្យដែលប្រើពាក់ព័ន្ធនឹងជំនឿជាពាក្យដែល apply ឬក៏អនុវត្តប្រើសម្រាប់មនុស្សគ្រប់រូបនឹងតែម្ដង One word that is very easy to remember is not good or bad. Whenever you feel bad, it is dukkha. Whenever you feel not good, it is dukkha. នៅពេលដែលតែមនុស្សទូទៅហ្នឹងគឺយល់ថាឲ្យតែយើងមានអារម្មណ៍មិនល្អមានអារម្មណ៍អាក្រក់ឬក៏មិនសប្បាយហ្នឹងយើងហៅថាទុក្ខតែម្យ៉ាង It's a good translation because do is not good, bad he knows very well. ពាក្យថាទុក្ខហ្នឹងវាមិនល្អគឺអាក្រក់ Actually, I don't know who translates suffering. Suffering is too far away from that dukkha. Okay, យើងលោកក៏អត់ដឹងដែរថាគេពីណាគេអ្នកចាប់ផ្ដើមបកពាក្យទុក្ខៈនឹងជា suffering. So this is the reason I often said I wanted to leave this dukkha untranslated because it is not proper, not relevant to translate to people. Okay, អញ្ចឹងពាក្យថាទុក្ខៈនេះលោកអត់ចង់បកប្រែទេកាលណាបកប្រែវាគ្រោះថ្នាក់ដល់ការយល់ច្រឡំ So this is first one dukkha, and that dukkha is the same to everyone. If that dukkha is just right to one group like Cambodian or Burma, it is not the truth, but it should be right to everyone. Then this is called truth. ពាក្យថាទុក្ខៈនឹងដោយសារវាបើសិនបើវាពាក់ព័ន្ធត្រឹមតែខ្មែរឬក៏ពាក់ព័ន្ធត្រឹមតែភូមិអីទេវាអត់មែនជាសច្ចៈទេដោយសារវាពាក់ព័ន្ធទាំងអស់ពាក្យថាទុក្ខៈនឹងវាពាក់ព័ន្ធទាំងអស់ដូច្នេះហើយបានជាគេហៅវាថាទុក្ខសច្ចៈ So truth is sajja, dukkha is dukkha. So two words together, dukkha sajja, it is discoverable, experiencing,
It is proven by our day-to-day life. It's very scientific. យើងអាចដឹងជ្រាបយ៉ាងចាស់ច្បាស់ថាពាក្យថាទុក្ខៈហ្នឹងគឺជាពាក្យដែលយើងពាល់ត្រូវគ្រប់គ្នាហើយយើងពិសោធន៍បានដោយ scientific មានន័យថាពិសោធន៍បានដោយជាក់លាក់ដោយច្បាស់លាស់ដែលហៅថាវិទ្យាសាស្ត្រខ្មែរយើងប្រើពាក្យហ្នឹងគឺរបស់ពិតនឹងខ្លួនឯង So that dukkha can be experienced, it can be discovered within ourselves, particularly when you are meditating, you can find sukha first, you can find dukkha first. ពាក្យថាទុក្ខហ្នឹងយើងពាល់ត្រូវបានដោយខ្លួនឯងតាមរយៈការចម្រើនវិបស្សនាឬក៏ចម្រើន meditation អីហ្នឹងផ្សេងៗក៏យើងពាល់ត្រូវពាក្យថាទុក្ខៈហ្នឹងដែរ Some people can probably come to take retreat. I want to be happy. I want to be peaceful. Oh, when I came here, it's dukkha, no peaceful at all. អញ្ចឹងអ្នកខ្លះយល់ច្រឡំថាពេលដែលយើងមកបដិបត្តិធម៌ហ្នឹងចង់បានសេចក្តីសុខតែធៀបពិតហ្នឹងអត់សុខទេគឺមកបដិបត្តិធម៌ហ្នឹងគឺជាទុក្ខនឹងឯង Actually, dukkha doesn't come from retreat, but dukkha comes from inside ourselves. ពាក្យថាទុក្ខហ្នឹងវាមិនចេញមកពីការបង្កើតវគ្គបដិបត្តិទេវាចេញពីយើងជាតួទុក្ខហ្នឹងតែម្ដង So you see everywhere, if someone's feeling hungry, it is called dukkha. If someone's feeling cold, it is called dukkha. It is no discriminated to any person anywhere across the world. They're the same. ចឹងបើនរណាក៏ដោយឲ្យតែ feel មានអារម្មណ៍ថាហេវមានអារម្មណ៍ថាត្រជាក់ដែលជាទីពេញចិត្តនឹងក៏ដោយគឺក៏ជាទុក្ខដែរវាអត់មានទៅប្រកាន់ពូជសាសន៍ណាមួយទេ When I explained to this man who stand up and who stood up and asked, he feel very nice immediately. I can accept that dukkha. Yeah, of course, I have too many dukkhas in my life. ចឹងនៅពេលដែលលោកបញ្យល់ចឹងទៅអ្នកដែលក្រោកឈរសួរលោកនឹងប្រឆាំងនឹងពាក្យថាលោកថា life is suffering ហ្នឹងក៏ទទួលយកភ្លាមគាត់ថាអញ្ចឹងជីវិតរបស់គាត់ហ្នឹងគឺជាតួទុក្ខ The do and ka, if you don't know the Pali word by word and meaning, it's difficult to translate. ប្រសិនបើយើងអត់ចេះវែកញែកស័ព្ទពាក្យមួយតាមភាសាបាលីទេវាជារឿងលំបាកណាស់ក្នុងការប្រែភាសាបាលីទៅជាភាសាមួយទៀតធ្វើឲ្យងាយយល់ច្រឡំ This is the reason Nanak is teaching you word by word meaning to know, to let you know what Pali meaning is. ហ្នឹងហើយជាមូល you are teaching. ហ្នឹងហើយជាមូលហេតុដែលលោកគ្រូវណ្ណៈខំបរៀនញាតិញោមបកស្រាយពាក្យមួយពាក្យពីភាសាបាលីដើម្បីឲ្យដឹងអត្ថន័យដើមរបស់គេហ្នឹងក៏សូមអរគុណលោកគ្រូវណ្ណៈ Otherwise, it will be difficult to translate. You don't know about, you have no knowledge of Pali. Even if I try to explain, oh, it is not for me. I have never known this word. ចឹងហើយវាជារឿងលំបាកដែលញាតិញោមទាំងអស់មិនចេះភាសាបាលីហ្នឹងចឹងបានតែមិនអ្នកចង់បានហ្នឹងមិនសូវមករៀនមួយខ្ញុំទេ So here the title is, are the four noble truths scientific? Do you understand dukkha inside or outside? Inside. ចឹងញាតិញោមឃើញទេទោះបីយើងបញ្ជាក់ដោយវិទ្យាសាស្ត្រក៏រកឃើញថាពាក្យថាទុក្ខហ្នឹងគឺតួយើងនឹងតែម្ដង Inside, right? So you understand this? Do and ka means not good, bad. That's a good enough and simple word. ឃើញពាក្យថាទុក្ខហ្នឹងគឺវាមិនល្អនឹងឯងមិនល្អគឺអាក្រក់នឹងឯង When you see something you don't like at home, and how do you feel? Oh, I don't like it immediately. I feel bad. This is dukkha. អ្វីដែលយើង feel មិនល្អមានអារម្មណ៍មិនល្អនៅពេលដែលយើងនៅផ្ទះជួបប្រសពនឹងរឿងអីមួយនៅផ្លែតហ្នឹងគឺយើងមានអារម្មណ៍ជាទុក្ខនឹងឯងភ្លាម You can see dukkha is difficult to understand or very easy to understand. ចឹងខ្ញុំយល់ថាពាក្យថាទុក្ខហ្នឹងងាយយល់ឬក៏ពិបាកយល់ So when you realize this the first, you realize the first noble truth. It's very close to nibbana. នៅពេលដែលយើងដឹងនៅទុក្ខសច្ចៈនឹងហើយខណៈដែលយើងកំពុងដឹងហ្នឹងគឺមានន័យថាយើងគៀកនៅព្រះនិព្វានហើយ So without understanding that dukkha, the first noble truth, or the four noble truths, you are too far away from nibbana. Why are you looking for the dukkha? បើសិនជាយើងអត់ស្គាល់ពាក្យថាទុក្ខសច្ចៈហ្នឹងទេអូនៅឆ្ងាយណាស់ពីព្រះនិព្វាន So dukkha is not in Goenka's place, not in Pa'ao, or not in Mahasi, but dukkha is in yourself, right? លោកថាពាក្យថាទុក្ខហ្នឹងមិនមែននៅក្នុងសំណាក់បប្រតិបត្តិគោអិនកាហើយក៏មិនមែននៅសំណាក់បប្រតិបត្តិផាអោឬក៏មហាស៊ីទេគឺនៅនឹងយើងនឹងតែម្ដង
But we are looking for dukkha in Pa'ao, Mahasi, Goenga, and also some places like teaching meditation. លោកយើងហើយយើងព្យាយាមទៅស្វែងរកទុកទៅមើលទុកហ្នឹងនៅសំណាក់បដិបត្តិគួរអង្ការផាអោមហាស៊ីឬក៏កន្លែងសំណាក់បដិបត្តិផ្សេងៗទៀត Have you ever looked for something in the meditation center or in yourself? តើវានៅក្នុង meditation សំណាក់បដិបត្តិឬក៏វានៅក្នុងខ្លួនយើង Sadhu, sadhu, sadhu. So you have no ruler that put straight and that everything, if it is not good in the ruler, they will go away. មានន័យថាយើងដាក់ចំហ្មងមានន័យថាការដែលនិយាយហ្នឹងគឺដាក់ឲ្យចំហ្មងថាវាអត់នៅកន្លែងដទៃទេគឺវានៅនឹងយើងនឹងតែម្ដង Of course, the Ugoenga, Mahasi, Ubakin, Pa'ao, they are teaching this, but even if you learn a year, 2 years, 3 years, but you don't understand the dukkha, you do nothing there. ប៉ុន្តែហើយគឺលោកគ្រូកូនកាក្តីគ្រូឧបាខិនក្តីសំណាក់ផាអោក្តីគឺបរៀនពីរឿងនឹងដូចគ្នាប៉ុន្តែបើសិនអ្នកទាំងអស់គ្នាមិនយល់ថាទុកនឹងវានៅនឹងយើងទេយល់ថាទុកនឹងវានៅក្នុងសំណាក់បដិបត្តិទេវាអត់មានប្រយោជន៍អីទេ Do you understand? So how can you find that dukkha now? រកឃើញទុកពិតនៅ Oh, sadhu, sadhu. Sadhu, sadhu, sadhu. My trip is good now. លោកថាការធ្វើដំណើររបស់លោកមកនេះល្អណាស់ Otherwise, I come here just not for nothing, and you come here just for nothing. បើសិនបើមិនអញ្ចឹងទេអាត្មាមកនេះទៅទេឡតហើយញាតិញោមមកក៏អត់បានអីដែរ Because for Buddhist people, they must know that the Four Noble Truths, the Four Noble Truths, the Ariya Satya, that will make you enlightened, that will make you Ariya. Without understanding that the Four Noble Truths, it's too far away from Nibbana. រាល់ពុទ្ធសាសនិកទាំងអស់ដែលចុះឈ្មោះថាជាពុទ្ធសាសនិកហើយប្រសិនបើមិនយល់ពីអរិយសច្ចៈ4ទេនៅឆ្ងាយពីព្រះនិព្វានណាស់ So the first one is it scientific or religious? សួរថារបស់ហ្នឹងបញ្ជាក់ដោយពិតដោយវិទ្យាសាស្ត្របានឬក៏វិទ្យាសាស្ត្រក្នុងទីនេះមានន័យថាឃើញដោយពិតណាឬក៏រឿងរបស់ពាក្យជំនឿសាសនាណាមួយទេ Sadhu, sadhu. I have many sadhu today. លោកថាលោកថ្ងៃនេះសាធុច្រើនដងព្រោះញញោមយល់ Really sadhu that you understand. Second one is samudaya satcha. Samudaya satcha is created that dukkha. សមុទយសច្ចៈគឺជាហេតុនាំមកនៅអសេចក្តីទុក្ខនោះ First, that we ask, we expect next life. That is craving here, greed or attachment. Samudaya satcha is asking next life. Then we born as the life. When we have that life is filled with too many dukkhas. អញ្ចឹងមានន័យថាបើសិនបើញាតិញោមប្រាថ្នានៅជាតិក្រោយទៀតជាកំណើតក្រោយទៀតការប្រាថ្នានោះឯងគឺជាលោភៈជាតណ្ហាដូច្នេះហើយការប្រាថ្នានោះឯងវាទៅសាងជីវិតថ្មីមកទៀតហើយអាជីវិតថ្មីនេះជាតួដែលយើងកំពុងនិយាយថាជាទុក្ខៈនឹងឯង So you want asking and you asking and then to be rich human, then by doing generosity, too many dana, great dana. So you just without understanding doing that the samudaya satcha forcing to be next life. Okay. This is something ខំប្រឹងតែធ្វើទានរហូតធ្វើទានហើយប្រាថ្នាជាតិក្រោយដល់ពេលប្រាថ្នាជាតិក្រោយរហូតហើយប្រាថ្នាជាតិក្រោយនោះបានអីមកវិញបានកើតមកចង់បានទ្រព្យសម្បត្តិមានបានអីទាំងអស់ហ្នឹងអាទ្រព្យសម្បត្តិមានបានអស់ហ្នឹងវាទុកទៅដែរ Yeah. Yeah, the asking is nothing wrong, or doing dana is nothing wrong, but you need the maggasacca to see, to realize what are you doing there. Okay. ការដែលធ្វើទានវាអត់មានអីខុសទេប៉ុន្តែធ្វើទាននោះត្រូវប្រកបដោយមគ្គសច្ចៈទៅជាមួយទើបអាចមកកំចាត់បងនៅទុក្ខនោះបាន So the greed, attachment of samudaya satcha created dukkha. We ask and we do dana and sila and we born as a rich man or healthy man like that. When you do sila seriously, you can be healthy man. When you do dana, you can be rich man. This is the way that we ask samudaya satcha. ដោយសារថ្ងៃនេះយើងបង្ខំធ្វើទានហ្នឹងដើម្បីកើតមកជាតិក្រោយទៅបានជាអ្នកមានហ
ហើយខំរក្សាសិលហ្នឹងកើតមកជាតិក្រោយទៅបានជាអ្នកមានសុខភាពល្អប៉ុន្តែធ្វើទាំងអស់ហ្នឹងគឺធ្វើដោយអីគេដោយលោភៈដែលជាបច្ច័យអមមកជាមួយដើម្បីបង្កើតនៅជីវិតថ្មីហ្នឹងទុកទៀត You understand? Sadhu, today too many sadhu for me. Because this is the point that every Buddhist should understand, right? នេះគឺជាចំណុចសំខាន់ណាស់ដែលអ្នកកាន់ពុទ្ធសាសនាត្រូវទៅយល់ And we ask, we born as actually this is dukkha. As soon as we born, this life embrace a lot of dukkha. កាលខ្ញុំកើតមកហើយកើតមានជីវិតនឹងមកវិញហើយជីវិតនឹងវាមកជាមួយនឹងសេចក្តីទុក្ខនឹងតែម្ដង So when you come to take retreat here, it means I want to escape from this dukkha. I want to be free from that dukkha. When you come here, as long as you do not understand for 7 days long, without understanding the Four Noble Truths, you run away. That is almost nothing. ដូចជាមានថាចង់មកផុតពីសេចក្តីទុក្ខហើយខំមកបដិបត្តិធម៌នឹងក៏ដោយពេលដែលមកបដិបត្តិធម៌ហ្នឹងបើមកហើយអត់បានយល់ពីអរិយសច្ចៈ4នោះទេហើយរត់ទៅវិញទេគឺអត់ប្រយោជន៍ទេអត់មានន័យអីទេគឺការបដិបត្តិរបស់ញាតិញោមហ្នឹងអត់មានន័យអីទេព្រោះអត់យល់អរិយសច្ចៈ4ផង So you can see that how Samudaya Satya created dukkha. ខ្ញុំឃើញថាតើសមុទិសច្ចៈគឺតួលោភៈនឹងវាបង្កើតទុក្ខយ៉ាងដូចម្ដេច We born without understanding that Four Noble Truth, and we don't really know yet, and we just a boy sees a girl, oh this is my girl. A girl sees a boy, oh this is my boy, and another dukkha. Look, please. លោកថាដល់ពេលកើតមកហើយស្រីហ្នឹងបោះអាញប្រុសហ្នឹងបោះអាញអញ្ចឹងយើងបង្កើតទុក្ខខ្លួនបង្កើតទុក្ខខ្លួនឯងណា This is the truth. This is really the truth. Do you understand? Why it is happening? Because we don't know. We are ignorant. We are moha. Okay. ព្រោះមិនបានយើងធ្វើរឿងហ្នឹងអញ្ចឹងដោយសារយើងមានមោហៈ So he is teaching again, moha, you must know this moha. I'm thankful for him. Okay. អញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាស្គាល់គួរតែស្គាល់មោហៈហ្នឹងទៅ So marrying is nothing wrong. It is just natural phenomena when you are in the sensual world, but you need to know the Dhamma. អូខេគាត់លើកថាការដែលការហ្នឹងបើសិនជាយើងនិយាយក្នុងរូបភាពរបស់អ្នកដែលសោយនៅអារម្មណ៍កាមគុណហ្នឹងវាអត់មានអីខុសទេដែលសត្វលោកសម្គាល់ណាប៉ុន្តែទន្ទឹមនឹងយើងកើតមកក្នុងកាមភូមិនឹងហើយយើងត្រូវមានការយល់ត្រូវគឺសមាធិណា Don't feel negative. Those who marry, it's okay. It has nothing wrong. But you should try to suggest. I try to suggest is you should know the Dhamma. You should learn the Dhamma. Life is Dhamma. អញ្ចឹងបើជ្រើសរើសការហើយកំណងធ្វើមិនទៅតែត្រូវរៀនធម៌អញ្ចឹងត្រូវរៀនធម៌ហ្នឹងទៅគឺព្រោះធម៌ហ្នឹងគឺជីវិតយើងនឹងឯងអញ្ចឹងនាំគ្នារៀនធម៌ Even if you ask next life, this life is growing sick and growing older and finally dead. Nothing good in this life. If you ask next life, the same quality, it comes to growing older and sick and dead. If you ask again, growing older and sick and dead, that is always dukkha. តែបើខ្ញុំខំប្រាថ្នាជាតិក្រោយប៉ុណ្ណាក៏ដោយគឺការចាស់ឈឺស្លាប់នឹងដដែលវិលទៅវិលមកឲ្យតែប្រាថ្នាលើណាគឺការចាស់ឈឺស្លាប់នឹងទៀតណា And also the desire, greed, attachment, craving is nothing wrong, but what you have to do is just to realize, oh, that is asking. When you realize it, when you are mindful of that craving, you realize immediately it ceases to exist. Then vipassana jnana comes. The vipassana jnana stops that craving, not to come into the next life. លោកថាពាក្យថាតណ្ហាពាក្យថាលោភៈពាក្យថាសេចក្តីប្រាថ្នាពាក្យថាអាស័យស័កអីផ្សេងៗទាំងអស់ហ្នឹងពាក្យហ្នឹងវាជាសមុទយសច្ចៈវាជាធម្មជាតិដែលមិនមែនរឿងខុសត្រូវអីទេប៉ុន្តែយើងធ្វើម៉េចឲ្យកុំឲ្យវាកើតមានន័យថាកាលណាយើងទៅសម្លឹងវាទៅ
វាឈប់កើតហើយវាកើតកើតទេតែការសម្លឹងរបស់យើងហ្នឹងខណៈដែលយើងកំពុងសម្លឹងវាហ្នឹងវាក៏ជាអនិច្ចធម៌ដែរអញ្ចឹងគឺវិបស្សនាញាណនឹងកើតកាលណាវិបស្សនាញាណនឹងកើតគឺមានន័យថាបញ្ឈប់ឈប់ឲ្យអាក្រែវាតណ្ហារាគៈអីហ្នឹងវាកើតហើយយល់អត់ទេអូខេ Do you understand? Sadhu, sadhu, sadhu. Really, you need to understand this. Even if you learn a number of discourses, as long as you do not know the Four Noble Truths, there's almost nothing. ទោះបីយើងខំរៀនប្រសូតរៀនធម៌ជាប្រសូតនឹងច្រើនបើអត់យល់កលឹះកន្លែងត្រង់ហ្នឹងហើយអត់យល់អំពីអរិយសច្ចៈ4ហ្នឹងទេស្ទើរតែ0ហ្មងណា So I want to ask one question. Is craving or attachment or greed or desire, samudaya satcha, is in you or out there? អាត្មាចង់សួរថាតើតណ្ហាលោភៈឬក៏រាគៈទាំងអស់ហ្នឹងវានៅក្រៅពីញោមឬក៏វានៅក្នុងញោម So you discover this inside yourself. This is the reason it is scientific or religious. នៅពេលដែលញោមរកឃើញអញ្ចឹងថារបស់ហ្នឹងវានៅក្នុងខ្លួនហ្នឹងសួរថារបស់ហ្នឹងវាជារឿងរបស់ជំនឿឬក៏វារឿងរបស់វិទ្យាសាស្ត្រ Scientific. Sadhu, sadhu, really sadhu. So two truths, two noble truths, this is called, they are already scientific. អ្វីដែលស្មាននិយាយពីសច្ចៈពីរយ៉ាងហ្នឹងទុក្ខសច្ចៈនិងសមុទយសច្ចៈហ្នឹងគឺជាយើងអាចពិសោធន៍បានដោយខ្លួនឯងផ្ទាល់ហើយ So you see that this is lokiya satcha. Lokiya satcha is secular truth. នេះវាជាលោកយសច្ចៈនៅឡើយ So these two truths are right, just true to only Buddhist people or the entire humanity. លោកថាតើអាហ្នឹងសម្រាប់តែពុទ្ធសាសនិកមែនឬក៏សម្រាប់មនុស្សទូទៅទាំងអស់ Really sadhu. Otherwise people read in the book, oh, dukkha satcha, samudaya satcha, nirodha satcha, vata satcha, and put it there away and come back dukkha satcha. They never know, reading by the book. អូខេអញ្ចឹងមិនអញ្ចឹងទេសច្ចៈទាំងអស់នេះនៅតែក្នុងសភៅទេយើងអានថាទុក្ខសច្ចៈសមុទយសច្ចៈនិរោធសច្ចៈមគ្គសច្ចៈអានទៅនៅបបោមាត់នឹងសភៅទេអត់បានចូលដល់ចិត្តយើងពិតទេ Now you see the truth, that these two truths are inside yourself or out there. ខ្ញុំឃើញថាវានៅក្នុងយើងឬក្រៅយើងក្នុងយើង Is it necessary to believe in something or just to understand? កន្លែងហ្នឹងចំណុចទាំងអស់ហ្នឹងតើជារបស់ដែលយើងត្រូវជឿឬក៏ជារបស់យើងត្រូវយល់ Sadhu again. Sadhu. Really sadhu, because if you don't know, this 7 days retreat is almost nothing. បើសិនបើអត់យល់អញ្ចឹងទេ7ថ្ងៃមកបប្រតិបត្តិហ្នឹងនឹងបានប្រយោជន៍អីទេ Because I feel really ugly when people are reading in the book, dukkha satcha, samudaya satcha, they are just reading a description, but the description, maybe doctor knows better. They are just reading the description, they don't follow the medicine schedule. Okay. វាដូចជាអ្នកដែលរៀនអានតាមសភៅអានតាមសភៅហ្នឹងទៅហើយវាដូចជាពេទ្យចឹងរៀនតែរឿងថ្នាំតែថ្នាំហ្នឹងអត់យកទៅព្យាបាលឬក៏អ្នកជំងឺហ្នឹងអត់លេខតាមពេទ្យប្រាប់អត់មានប្រយោជន៍អីលេង Has anyone read that the Four Noble Truths in the book? បញ្ញាធ្លាប់អានអរិយសច្ចៈ4ក្នុងសភៅខ្លះ I want to see the harmony. Okay. Reading book is nothing wrong, but you must know where these Four Noble Truths can discover. ការដែលយើងអានសភៅឬរៀនទាំងអស់ហ្នឹងវាអត់មានរឿងអីខុសទេប៉ុន្តែយើងត្រូវដឹងថាគេប្រាប់សភៅគេប្រាប់ហ្នឹងថាវានៅកន្លែងណាយើងទៅមើលកន្លែងនោះ Now I hope you understand, yeah? អាត្មាសង្ឃឹមថាញាតិញោមទាំងអស់គ្នាយល់ហើយ And this is the samudaya satcha and dukkha satcha, life is dukkha satcha. And in the present life, when you're born, as soon as you feel hungry, as soon as you're born, if you feel hungry, you start feeling dukkha. Because you feel hungry, you want something to eat, then you cry. Okay. This is dukkha. គាត់នៅកើតមកព្រាមចេញពីផ្ទៃរបស់មេដាផ្លូវរបស់មេដាព្រាមយើងមានអារម្មណ៍ហេវព្រាមអញ្ចឹងអាការដែលយើងហេវយើងទៀមទាអីយើងយំនេះទាំងអស់ហ្នឹងវាសុទ្ធតែជាទូទុកទាំងអស់ Do you understand?
Have you ever seen, nobody is asking before greed, before samudaya satcha. But samudaya satcha first rises and second asking or doing. Then they try to get it. If they don't get it, suffer again. នៅពេលដែលកើតឡើងហើយកើតជាមនុស្សហើយហ្នឹងនៅពេលដែលយើងមានតម្រូវការគេហៅមានលោភៈហ្នឹងចង់បានហើយបើចង់បានហើយមិនបានដូចចិត្តទៀតកើតទុក្ខម្សាទៀតអូខេ This is the reason I have never handled that money because money will never be enough for everyone. អូខេនេះហើយគឺជាមូលហេតុដែលអាត្មាអត់កាន់លុយដោយសារលុយនេះត្រូវការអត់ចេះចប់តែត្រូវការវាត្រូវការថែមទៀត Do you understand? Do you think the money is enough for you? Nobody is enough for money because they're looking for money, more money, more money. Dukkha. But without understanding dukkha and samudaya, its human life is almost nothing. Like I said. ពុទ្ធិកាត្រង់សម្ដែងថាតណ្ហាសេចក្តីត្រូវការហ្នឹងគឺវាអត់ចេះចប់ចេះហើយទេយើងស្វែងរកលុយមានប្រមាណក៏យើងអត់ចេះគ្រប់ដែរ Understand? I'm happy today because the Four Noble Truths is really profound and deep, but difficult to introduce people to understand. This is the reason why people are reading in the book, but now you understand inside yourself. I'm really happy to do this. អូខេលើថាអរិយសច្ចៈ4ហ្នឹងមិនងាយមានអ្នកយល់ទេហើយភាគច្រើនតែអានតែសភៅទៅក៏យល់បែបអញ្ចឹងទៅហើយប៉ុន្តែថ្ងៃនេះយើងមកយល់ថាអរិយសច្ចៈ4ហ្នឹងនឹងយល់មក Even if you don't believe in ask, but now how do you suffer for a successful life like this? ទោះបីមិនជឿអាត្មាក្តីជឿមិនជឿគ្រូវណ្ណៈក្តីក៏នៅតែយើងជួបរឿងនឹងដែរ Yeah? Because to be successful life, you have to try. Now look, I told him, take care of yourself. You need to go to see a doctor. You have a diabetes, please. But he didn't care. លោកថាខ្ញុំគេថាអាត្មាខំប្រឹងរកទៅពីរឲ្យទៅមើលជំងឺឥឡូវកើតទឹកនោមផ្អែមហ្នឹងឲ្យទៅមើលជំងឺអត់ទៅទៀតធ្វើដឹង So it's to be successful life, that is real, you know. But this is good because he wanted to share the Dharma. This is good one. Anyway, it makes us suffer, right? ទៅបីគាត់ខំប្រឹងថារកឲ្យបានលុយច្រើនឬក៏ជោគជ័យក្នុងជីវិតហ្នឹងក៏ដោយក៏មានចំណែកល្អមួយគឺដើម្បីផ្សព្វផ្សាយពធដែរ Do you understand? I trust him. He is very honestly sharing the Dharma with you without any benefits. But he wanted to just share with you. And also when he informed me to come to Cambodia, he wanted to share with his students because one day I taught them a lot about Dharma. If this is the time they can learn your Dharma again, then please come. I come here, now I'm teaching. អាត្មាមកនេះខ្ញុំមិនចង់បានប្រយោជន៍អីពីការមកនឹងដែរគឺអ្វីដែលមានប្រយោជន៍នោះគឺចង់ជួយ support ជួយ control ដែលលោកគ្រូវណ្ណៈបានខំបង្រៀនព្រះអភិធម្មហ្នឹងយកអភិធម្មដែលយើងបរៀននៅក្នុងសភៅហ្នឹងមកបប្រតិបត្តិឲ្យឃើញផ្ទាល់នៅក្នុងជីវិតជាក់ស្ដែងប៉ុណ្ណោះឯង So look how he loves you too, because before I came here, he introduces Abhidharma. He teaches Abhidharma to understand you, to learn the Dharma with me very easily. អ្វីដែលអាត្មាពេញចិត្តហ្នឹងគឺចំណុចត្រង់ហ្នឹងគឺត្រង់ថាគាត់បានជួយបង្រៀនអភិធម្មឲ្យញាតិញោមយល់ជាមូលដ្ឋានគ្រឹះហើយដល់ពេលអាត្មាមកបង្រៀនទៅគឺវាងាយនឹងយល់ You understand? Even greed, for example, greed for the Dharma, it makes us suffer anyway. តែមានលោភៈហើយគឺធ្វើឲ្យយើងរងទុក្ខហ្នឹងឯង Samudaya Satcha for the Dharma, but Samudaya Satcha for money, it makes us much more suffer. កាលណាមានសមុទយសច្ចៈគឺលោភៈចំពោះលុយនឹងរត់ទៅទុកកាន់តែខ្លួនច្រើនទៀត So this is the way that we are working. As long as we do not know Magga Satcha, this is the third noble truth. Magga Satcha, we will never be free from that samudaya and dukkha, the cycle of life and death. អូខេតែកាលណាអត់មានមគ្គសច្ចៈទេគឺយើងនៅតែវិលវល់ហើយយើងអត់ស្គាល់ទុក្ខហើយអត់ស្គាល់ហេតុដែលនាំមកទុក្ខឲ្យកើតទុក្ខនឹងដែរអញ្ចឹងតើយើងមានមគ្គសច្ចៈ Samudaya and dukkha is called samsara. ទុក្ខសច្ចៈនិងសមុទយសច្ចៈនឹងឯងត្រូវលោកហៅថាសង្សារវដ្ត Samsara.
samsara. Samsara is the cycle of life and death. So to free from the samsara, life and death, the circle of life and death, we have to follow the Eightfold Noble Path, the third one. ដើម្បីឲ្យរួចផុតពីសង្សារៈដែលជាការកើតចាស់ឈឺស្លាប់ហ្នឹងវិលទៅវិលមកវិលកើតស្លាប់ហ្នឹងវិលទៅវិលមកហ្នឹងតើតែយើងដើរតាមមាគ៌ាអ្នកមានអង្គ8ដែលគេហៅថាផ្លូវកណ្ដាលនោះ So to follow the Eightfold Noble Path, it is known as meditation retreat or meditation center. It's to follow Eightfold Noble Path. The Buddha instructs now. Here I will explain you in Pali and translate it into English. អញ្ចឹងនៅក្នុងការវគ្គបប្រតិបត្តិកន្លែងបប្រតិបត្តិរបស់យើងហ្នឹងអាត្មានឹងបញ្យល់អំពីមគ្គសច្ចៈឬក៏ហៅថាមគ្គមានអង្គ8ហ្នឹងជាភាសាបាលីហើយនឹងឲ្យគាត់ប្រែ Do you think that a doctor is automatic doctor or doctors need to attend the classes of medical science? សួរថាតើយើងខ្លាចជាគ្រូពេទ្យភ្លាមលើខ្លួនឯងឬក៏ត្រូវការ train ដើម្បីឲ្យខ្លាចជាគ្រូពេទ្យត្រូវការហ្វឹកហាត់ Yeah, this is the truth that now, right now, also to come out of the cycle of life and death situation, we need to attend the class. This is the class. Meditation retreat is actually the class, how to come out of that cycle. អញ្ចឹងដើម្បីឲ្យរួចផុតចាកទុក្ខហ្នឹងក៏យើងត្រូវមាន class ដែរត្រូវមានថ្នាក់រៀនដែរអញ្ចឹងអាការដែលយើងហៅមកថាមកវគ្គបប្រតិបត្តិអីផ្សេងៗទាំងអស់ហ្នឹងគឺសុទ្ធតែជាថ្នាក់រៀនសម្រាប់យើងដើម្បីឲ្យដើរចេញពីសង្សារៈនឹងដែរ And don't forget that Samudaya Satcha and Dukkha Satcha is in you or out there. ហើយក៏កុំភ្លេចថាទុក្ខសច្ចៈក្តីសមុទយតសៈក្តីគឺនៅជាមួយអ្នក Inside or outside? Inside. Okay, and also is it scientific or religious? Can you explain the dukkha? Du plus ka. Du means not bad, bad, not good. Actually, that's another. Ka is the same thing, filthy and sickening. You see something, you can't stand this. Oh, I feel sickening. This is this. Dukkha is like this. Something you can't stand, it is dukkha. Now you can understand dukkha literally, not only hearing from someone else, literally, right? Okay, អញ្ចឹងញាតិញោមអាចយល់ពាក្យទុក្ខហ្នឹងដោយគេហៅថាដោយ literally គឺដោយការវិញ្ញាស័ព្ទពាក្យហើយយល់ដោយពាក្យហើយ So whenever you feel hungry, oh I'm dukkha. Whenever you feel thirsty, oh I'm dukkha. Whenever you feel cold, I'm dukkha. Dukkha is too many. If you write down these dukkhas in your book, the book will be like a hill. Okay, បើសិន The បើ dukkha will never be ended. ពាក្យថាទុក្ខនឹងវាច្រើនពេកច្រើនហើយបើសិនតែយកទៅសេដាក់លើសភៅផែកោប៉ាន់ភ្នំក៏មិនចេះអស់ផង Why is it? The Buddha said, Sankriti na panchupadana khanda dukkha. ដូច្នេះហើយបានព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធទ្រង់សម្ដែងថាសង្កេតេនៈបច្ចុប្បន្ន Panchupadana khanda dukkha. មានន័យថាបើនិយាយដល់សរុបរួមមកវិញគឺបញ្ចខណ្ឌ Finally, in brief, life itself is dukkha. ទីបំផុតគឺបញ្ចខណ្ឌនឹងឯងជាទូទុក្ខ So now to free from that cycle of life, the Buddha gives you the first to attend the class, to learn how to free from the cycle of life. The first, the Buddha gives us a place to meditate. ដូច្នេះហើយបានព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គថាឲ្យចូលរៀនសិនដើម្បីឲ្យស្គាល់អំពីទុក្ខហ្នឹងហើយព្រះអង្គក៏ប្រាប់ថាទៅរៀននៅណាទៅរៀនទៅសិក្សាហ្នឹងគឺមានន័យទៅបប្រតិបត្តិនៅទីណាដើម្បីឲ្យស្គាល់ទុក្ខ So within 7 days, I wanted to give it to you for a perfect discourse from the Buddha, not from me, before I go back to my country. Okay, នៅរយៈពេល7ថ្ងៃដែលអាត្មាបង្រៀននេះអាត្មានឹងផ្ដល់នៅមេរៀនដ៏ល្អឲ្យញាតិញោមតែមេរៀនហ្នឹងមិនមែនរបស់អាត្មាទេគឺរបស់ព្រះពុទ្ធទេ Because the Buddha, you can feel at the same time the compassion of the Buddha. ញាតិញោមអាចដឹងឬក៏ហៅថារលឹកដល់គុណមហាករុណាធិគុណរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធ And the Buddha said for someone who wanted to learn to free from the cycle of life, to meditate, the first Aranyagatowa, the first in priority, it's Aranyagatowa.
Go to the forest. First priority is go to the forest. ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់បង្រៀនទ្រង់ដាស់តឿនយើងថាបើសិនជាចង់រួចផុតចាកទុក្ខនឹងឯងទី1ចំណុចទី1ទៅកាន់ព្រៃទៅ But some people can argue, oh, I am lay people, you know, I have to work like Chinese guy when I was in China. I'm so busy, I can go to the forest. How can I learn the free from the cycle of life? អ្នកខ្លះក៏ដោយសារគិតថាខ្លួនឯងជាការីវាសហ្នឹងគឺរវល់ខ្លាំងចុះទៅព្រៃមិនកើតអញ្ចឹងដូចជាជនជាតិចិនគាត់ថាគាត់ទៅព្រៃមិនកើតបើគាត់រវល់ម្លឹងអូខេ Then the Buddha says second place is go to the root of the tree. ព្រះអង្គទ្រង់ប្រាប់ថាបើអញ្ចឹងមកកន្លែងទៀតបើសិនទៅព្រៃមិនកើតថាទៅនៅក្រោមដើមឈើ Sometimes when you are at the root of the tree, put in the mat on the ground and under the tree, and it's nicer than in the room, right? បើសិនជាជើងអង្គុយនៅក្រោមដើមឈើអាចល្អជាងនៅក្នុងបន្ទប់ដោយសារមានអុកស៊ីហ្សែនច្រើនអញ្ចឹងឧទាហរណ៍ This is the reason the Buddha said, even if you can go to the forest, don't worry, but go to the root of the tree in your compound, in your yard of the house, or backyard, or somewhere else at home. ប្រសិនបើទៅព្រៃមិនកើតទេទៅក្រោមដើមឈើហ្នឹងនៅក្នុងផ្ទះក្រោមដើមឈើក៏ទៅបានដែរ When you are sitting under the tree, fresh air comes and you feel a little fresh and you can keep concentrating on your breath. That makes you nice meditation there under the at the root of the tree. កាលណាអង្គុយក្រោមដើមឈើវាអាចប្រសើរជាងអង្គុយនៅក្នុងផ្ទះព្រោះវាមានខ្យល់អាកាសល្អជាងច្រើនហើយវាងាយនឹងការដែលយើងកំណត់ដង្ហើមចេញចូល This is second priority. This is not from my heart, but it is from the heart of the Buddha. នេះមិនមែនជាអ្វីដែលអាត្មាជាអ្នកផ្ដល់ឲ្យទេគឺពាក្យកន្លែងទីតាំងទាំងអស់នេះគឺចេញពីបេះដូងគឺចេញពីព្រះហឫទ័យដ៏បរិសុទ្ធរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធដែលអនុគ្រោះដល់សត្វលោក And third priority is create a quiet room, Sonya Gara. Sonya means a quiet or empty. Gara means a home or room. So quiet or empty room. Please create it within yourself like this. Now we are trying to create a quiet room, right? So that makes us more people to meditate together. How the Buddha compassion is. យើងមើលថាតើព្រះពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់មានមហាករណាធិគុណយ៉ាងណាចំពោះយើងព្រះអង្គថាបើសិនតែអត់ទៅកន្លែងក្រោមដើមឈើមិនកើតទេទៅរកអាគារដែលជាកន្លែងស្ងាត់អញ្ចឹងយើងអាចបង្កើតបន្ទប់ស្ងាត់បានដើម្បីយើងអាចអង្គុយបដិបត្តិឬក៏បដិបត្តិធម៌នឹងបានហើយដូចយើងកន្លែងឥឡូវនេះយើងរកបន្ទប់មួយដ៏ធំស្ងាត់ហើយយើងអាចមកបដិបត្តិច្រើនគ្នាបានទៅទៀត So the Buddha said the first priority, go to the forest. Second priority, go to the root of the tree. Third priority, create a quiet or empty room like this. Okay. អញ្ចឹងអ្វីដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធទ្រង់មានមហាករណាធិគុណចំពោះយើងទី1ព្រះអង្គឲ្យជំរើសយើងទី1គឺទៅព្រៃតែបើទៅព្រៃមិនរួចទេឲ្យត្រូវនៅក្រោមដើមឈើបើទៅនៅក្រោមដើមឈើមិនរួចទេរកបន្ទប់ណាឲ្យស្ងាត់ឈឹងអញ្ចឹងព្រះអង្គឲ្យជំរើសយើងដើម្បីដើរចេញពីសង្សារៈហ្នឹង These three places is perfect or not? កន្លែង3ទាំងអស់ហ្នឹងគឺល្អឥតខ្ចោះសម្រាប់ពួកយើងតែឬទេ So you don't need to go to learn to anywhere, but when you know this, you can do everywhere. Now you know I have to go first to the forest. If I have no time to the forest, go to the root of the tree. If I can't go to the root of the tree, maybe I'm afraid of ghosts or something like that. Set up a quiet room like this. Now we are more people meditating in the quiet room. This we follow now the third priority. Okay. អញ្ចឹងដូចគ្នាដែរបើសិនបើយើងទៅព្រៃមិនកើតទេក៏ទៅរកក្រោមដើមឈើហើយបើទៅរកក្រោមទៅអង្គុយក្រោមដើមឈើខ្លាចខ្មោចអីហ្នឹងហ្នឹងពិបាកបន្តិចរកកន្លែងបន្ទប់ស្ងាត់ទៅអញ្ចឹងដូចឥឡូវនេះយើងកំពុងតែ follow មានកំពុងដើរតាមកន្លែងទី3 When you are in the forest like me, first time I went to the very raw forest. Nobody is there. Ghost may be probably afraid of me. លោកអាត្មាទៅក្នុងព្រៃហើយព្រៃនោះជាព្រៃសុទ្ធតែមកអត់មានមនុស្សទេអញ្ចឹងប្រហែលជាខ្មោចខ្លាចលោកវិញមិនមែនលោកខ្លាចខ្មោចទេ Because if I'm afraid of God, a ghost, I cannot go to the forest. When I go to the forest, God should be afraid of me. Otherwise, Okay. លោកថា
ប្រសិនបើលោកទៅព្រៃមានន័យថាជាទូទៅមនុស្សវាអត់ទៅព្រៃទេចឹងណាទៅព្រៃច្បាស់ជាត្រឡប់មកវិញមានន័យថាខ្មោចខ្លាចលោកវិញលោកមិនមែនខ្លាចខ្មោចទេបើខ្លាចខ្មោចលោកមិនទៅព្រៃទេមិនចឹងអញ្ចឹងមានន័យថាខ្មោចខ្លាចលោកវិញ Now I understand the reflection of the Dharma from you. I heard within 3 days. So I think I should teach more and more serious Dharma lectures from tomorrow because this is great. Now you understand. Okay. អញ្ចឹងអាត្មាភាពមានសេចក្តីសប្បាយចិត្តរីករាយយ៉ាងខ្លាំងចំពោះការបង្រៀនពធនៅក្នុងទីនេះអស់រយៈពេល3ថ្ងៃ So the Buddha gave first where to meditate. How many places? 3. First one in Pali Aranyakatova. Second Rokamulakatova. And third Sunyagarakatova. So first forest, second at the root of the tree, third empty or quiet room set up in your home. This is the way that the Buddha instructs us how perfect it is. You don't need to go to anywhere, but you know, this is from the Buddha, not from me. You are just lucky, right? Okay. អ្នកទាំងអស់គ្នាមានភ័ព្វសំណាងល្អណាស់ដែលត្រូវបានបង្រៀនដោយព្រះប្រាប់ពីទីតាំងកន្លែងដែលយើងគួរបដិបត្តិហ្នឹងថានៅទីណាទីមួយគឺទៅព្រៃទៅព្រៃមិនកើតទេទៅក្រោមដើមឈើមិនកើតទេបកកើតបន្ទប់មួយស្ងាត់ខ្លួនឯងទៅ Now you have a proper place how to meditate, where to go, and second, the Buddha explained how to sit in meditation. បន្ទាប់ពីព្រះអង្គប្រាប់កន្លែងទីតាំងហើយព្រះអង្គ first ទី2ដំណាក់កាលទី2ព្រះអង្គប្រាប់ថាត្រូវអង្គុយមិន This is sitting meditation in Kaya Nupassana Satipatthana, Anapanasati, it's explained. Okay. នឹងគឺជាកាយានុបស្សនាហើយពាក់ព័ន្ធនឹងអរិយាបថអង្គុយនឹងទៀតព្រះអង្គទ្រង់សម្ដែងនៅក្នុងអានាបាណបពៈហ្នឹងមាននិយាយអំពីអរិយាបថនៃការអង្គុយចម្រើនអានាបា Now the Buddha said, when you have that place, how to meditate, where to go, and the Buddha said, Nisi diti pallangam abhujitwa ujjum kayam panidaya. This is second how to sit. Nisi diti, sit cross-legged. Now we are going to start, and then we will do it as Buddha taught. Nisi diti pallangam abhujitwa, sit cross-legged. មានន័យថាដាក់ជើងពាន់ខ្លួន Abhujitwa ujjum kayam panidaya, straight your back, keep your back straight. គឺជើងកាយយ៉ាងបនិធាធាយៈតម្កល់ឆ្អឹងខ្នងនិងកលកាយរបស់យើងនឹងឲ្យត្រង់ And third, set your attention at the nostril. ចំណុចទី3គឺមានន័យថាយើងយកសតិទៅកំណត់ត្រង់បរិវេណច្រមុះ So sit cross-legged and keep the back straight and set your attention at the nostril. These 3 are how to sit for meditation. នេះគឺជាលក្ខណៈ3យ៉ាងដើម្បីយើងចម្រើនអានាបានសតិកម្មដ្ឋានហ្នឹងត្រូវធ្វើចំណុចទាំង3ហ្នឹង And don't think I'm teaching, but it is teaching of the Buddha. I just translate from the word of the Buddha to you. កុំគិតថាអាត្មាជាអ្នកបង្រៀនគឺគាត់អាត្មាបកប្រែពីអ្វីដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គបង្រៀនប៉ុណ្ណោះ It's not second hand, but it is the first hand from the Buddha. មិនមែនជារបស់second hand ទេគឺជារបស់ original ពីព្រះពុទ្ធ So, and when you're after sitting like this, but here you have to be critically thinking. The Buddha doesn't say whether you should close or open the eyes when you are sitting. Right? យើងគួរតែមានការពិចារណាឲ្យបានត្រឹមត្រូវគ្រប់គ្រាន់ដោយគំនិតរបស់ខ្លួនឯងថាព្រះពុទ្ធអត់បានប្រាប់យើងថាបិទភ្នែកឬបើកភ្នែកទេ And also about the hand position, where you put it, you place your hand is not mentioned here. ហើយក៏ព្រះអង្គមិនឲ្យថាដាក់ដៃចេះដាក់ដៃចុះដែរ Why is it? Some people can be proper when they do meditation, maybe opening the eyes better. So for some people especially, yeah. Some people, most of the people close their eyes because they don't want to be distracted. Okay. មនុស្សភាគច្រើនគឺបិទភ្នែកតែបិទភ្នែកហ្នឹងដោយសារគិតថាបើបើកភ្នែកទៅឃើញនេះឃើញនោះវាអាចរំខានតែបើសិនបើអ្នកខ្លះទៀតគាត់អត់មានពាក់ព័ន្ធនឹងរឿងអីដែលរំខានដល់កម្មដ្ឋានរបស់គាត់ទេគាត់បើកអីបើកទៅព្រោះព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធអត់បានប្រាប់យើងថាត្រូវបើកឬត្រូវបិទទេ
I always ask this to the audience. Is it good to close your eyes or open your eye when you are doing the sitting meditation? Many people, yeah, you're right. Many people respond this, close my eyes. This is great. អូខេភាគច្រើនអាត្មាសួរដល់ពុទ្ធបរិស័ទអ្នកមកបដិបត្តិហ្នឹងថាយើងគួរតែបិទភ្នែកឬក៏បើកភ្នែកភាគច្រើនឆ្លើយថាត្រូវបិទភ្នែក How the Buddha is, you know, he leaves something that you can choose by yourself. ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធលោកទុកផ្ដល់ទុកនៅអ្វីៗឲ្យយើងអាចមានជម្រើសខ្លួនឯងបានទាំងអស់ Sometimes actually you need really to open your eye when you're deeply concentrated. Even when you open your eyes, you cannot be distracted by anything. Then you can open that. អញ្ចឹងបើសិនជាយើងបើកភ្នែកទៅហើយវាអត់ប៉ះពាល់ដល់ការចម្រើនរបស់យើងទេយើងបើកទៅនឹងបើសិនតែត្រូវការបើកវាអត់មានរឿងអីដែលត្រូវបានកំណត់ដោយព្រះពុទ្ធថាត្រូវតែបិទទេ And also hand position, he doesn't say where you have to place your hand. So you can just មានប្រាប់ថាយើងត្រូវដាក់ដៃចេះដាក់ដៃចូលដែរ I often teach people, please place your hand comfortably by yourself. អាត្មាតែងតែប្រាប់ញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទឬក៏អ្នកមកបប្រតិបត្តិធម៌ដាក់មិនដាក់ទៅដៃនឹងដាក់ឲ្យស្រួលទៅតាមតែអធិស្ស្រ័យរបស់យើង These are from the Buddha, not from me, please. You know, this is the first hand, not second hand. បាទនេះគឺជា original មកពីព្រះពុទ្ធមិនរបស់ second hand ទេមិនមែនអាត្មាអ្នកបង្រៀនទេ I usually do, I place my hand on the knee. អូខេអាត្មាខ្លួនឯងដាក់ដៃលើជង្គង់ There's no problem even if you place your hand in your lap or in your thigh, it's okay. ញាតិញោមដាក់ដៃនឹងភ្នែនហ្នឹងក៏បានខ្លាចតែលើញាតិញោមប្រវត្តិពាក់ព័ន្ធនឹងសំខាន់គឺខ្លួនឯងនឹងស្រួលមិនធ្វើយ៉ាងទៅ But the Buddha said when you are sitting, don't move too often. And in many discourses, don't move too often because when you move too often, you cannot concentrate on the object. តែក៏នៅព្រះពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់សម្ដែងក្នុងប្រសូតផ្សេងៗពេលយើងអង្គុយហ្នឹងកុំព្យាយាមក្រោកញយកុំព្យាយាមកម្រើកញយកាលណាយើងកម្រើកញយវាងាយនឹងធ្វើឲ្យខូចសមាធិ So in my instruction, I often said, please patiently sit for half an hour. អញ្ចឹងក្នុងការបង្រៀនរបស់អាត្មាតែងតែបង្រៀនប្រាប់ថាឲ្យទ្រាំធ្វើម៉េចឲ្យបានកន្លះម៉ោងអង្គុយកុំឲ្យកម្រើកហ្នឹងកន្លះម៉ោង Just try to be patiently sit half an hour. That will help you to keep on going. កាលណាយើងអង្គុយនឹងបានកន្លះម៉ោងទៅវាធ្វើឲ្យយើងមានសមាធិតជាប់គ្នារហូតបានកន្លះម៉ោង And remember this very important. Whenever you want to explain to your friends, please try to explain from first hand, not from second hand. ពេលដែលយើងចង់បង្រៀនឬប្រាប់អ្នកណាម្នាក់ពីពាក់ព័ន្ធនឹងធម៌ព្រះអង្គហ្នឹងកុំព្យាយាមយក second hand យករបស់អាយមកបង្រៀនគេត្រូវយករបស់ដើម Now you have a exactly sitting position from the Buddha, not from me. Then you have a exactly sitting position from the Buddha. នេះគឺជាវិធីអង្គុយពិតដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់បើកបង្ហាញដល់យើង And the third, how to do mindfulness of breathing, that's breathing meditation, anapanasati. This is from Anapanapapa in Kayanupassana Satipatthana. ហើយហ្នឹងគឺជាវិធីសាស្ត្រឬក៏កន្លែងដែលត្រូវទៅវិធីដែលត្រូវអង្គុយដែលព្រះអង្គទ្រង់សម្ដែងនៅក្នុងអាណាបានបពៈ So the session of mindfulness of breathing. ជាបពៈដែលនិយាយអំពីការចម្រើនអាណាបានសតិដែលជាសតិប្បដ្ឋាន Sati is mindfulness, anapana is breathing. So the mindfulness of breathing. មានន័យថាអាណាបានប្រែថាដង្ហើមចេញដង្ហើមចូលសតិមានន័យថាការរលឹកបានអញ្ចឹងការរលឹកទាន់នៅដង្ហើមចេញដង្ហើមចូលបពៈឬក៏វៈដែលនិយាយអំពីការរលឹកទាន់នៅដង្ហើមចេញដង្ហើមចូល Now the Buddha tried to instruct again how to do mindfulness of breathing or anapanasati. ហើយនៅក្នុងទីនេះដែរគឺព្រះពុទ្ធទ្រង់ប្រាប់វិធីការក្បួនឬក៏វិធីសាស្ត្រក្នុងការចម្រើននៅអាណាបានសតិនឹងឯង And the Buddha says, so satowa, so means those who are instructed by the Buddha in anapanasati should be aware of in-breath. ដូច្នេះហើយព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់ប្រើពាក្យថាសោសតោវៈសោរីបុគ្គលណាដែលបានរៀនជាមួយព្រះអង្គហើយសតោវៈគឺជាអ្នកមានសតិ
tăng mồm tại mà dáng Sato Vapasasati, be mindful of out breath. cho nên miền số tô vậy cho nên miền sate tăng mồm passa sate đọ đằng hàm mình phải danh hàm phải thà đọ đằng hàm châu là đọ đằng hàm châu But being aware or being mindful of in breath and out breath. This is from the Buddha. Thì đọ đằng hàm bọn ở đọ đằng hàm châu đọ đằng hàm chỉnh. You understand? This is not from any meditation center, any meditation master, even not from me, but is from the Buddha. Chẳng mình tha mình men ca bằng riêng ấy mình men mau pi sầm nạp bài bát na mùi lại thế cứ chia ca bằng riêng đái mau pi Phật tại mà đòn. Then Buddha said, Diga asasami di bajana di rasang wavasang asasami di bajana di. When the air is long, please pay attention to long as it is. When the air is short, pay attention to or be mindful of the breath long. ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់សម្ដែងភិក្ខុឬយោគីវិចរណាដែលកំពុងខណៈដែលខ្លួនកំពុងដកដង្ហើមចេញក៏ដឹងថាដកដង្ហើមចេញវែងក៏ដឹងថាកំពុងដកដង្ហើមចេញវែងកាលណាដកដង្ហើមចូលវែងក៏កំពុងតែដឹងថាដកដង្ហើមចូលវែង See here also critically, I want to explain you. The Buddha said, Diga. When you see the breath is long, be aware or mindful of the breath as long. When it is short, be mindful of the breath as it is short. ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់សម្ដែងចំណុចត្រង់ហ្នឹងចង់ឲ្យបញ្ជាក់ប្រាប់យើងឲ្យមានការចេះគិតពិចារណាយ៉ាងពិតប្រាកដថានៅពេលដែលដង្ហើមនឹងវាវែងឲ្យយើងដឹងថាវែងតាមសភាពពិតហើយបើដង្ហើមនឹងវាខ្លីក៏ឲ្យដឹងថាវាខ្លីតាមសភាពពិត How do you understand this? Because why I said that many people teach, please focus here, attention, and please touch and point. You have to know this. Don't follow the air like this. This is not right, actually. The Buddha said you must go together with the air from the beginning to the end. នេះហើយគឺជាចំណុចពិតដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គសម្ដែងនៅក្នុងសតិប្បដ្ឋានសូត្រព្រះអង្គអត់បានបញ្ជាក់ពេលដែលយើងចម្រើនអាណាបានសតិហ្នឹងអត់បានបញ្ជាក់ប្រាប់ថាឲ្យត្រូវមើលកន្លែងបាត់គឺព្រះអង្គទៅបើខ្យល់ដង្ហើមវែងព្រះអង្គឲ្យដឹងថាខ្យល់ដង្ហើមវែងខ្យល់ដង្ហើមខ្លីឲ្យដឹងថាខ្យល់ដង្ហើមខ្លីតែប៉ុណ្ណោះ Now we are going to do together practically. តោះឡើយយើងបដិបត្តិជាក់ស្ដែងទាំងអស់គ្នា To honor the Buddha. ដើម្បីរលឹកដល់គុណព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធ Just set your attention at the nostril and go with the air from the beginning to the end. When it is long, please be mindful of long as it is. យកសតិមកដាក់ត្រង់បរិវេណព្រះមណ្ឌលរបស់ច្រមុះ When it is short, be aware of the breath as it is short. ពេលដែលខ្យល់ដង្ហើមនឹងខ្លីក៏កំណត់ដឹងខ្យល់ដង្ហើមខ្លី And this is right way that will keep your concentration much better. នេះជាផ្លូវដ៏ត្រូវដែលយើងអាចរក្សានៅសតិរបស់យើងបាន Do it patiently by observing the breath from the beginning to the end, very patiently. ចូលចម្រើនដោយការអត់ធ្មត់ចូលមើលដង្ហើមចេញចូលនឹងតាមដែលដង្ហើមចេញចូលនឹងឲ្យតាពីដើមរហូតដល់ចប់ At the same time, don't forget that your brain and the frontal cortex and gray matter part of the brain, particularly the knowledge and wisdom and panya part of the brain is changed. ទន្ទឹមនឹងដែរគឺកាលណាយើងមានសតិសតិកើតរួមជាមួយនឹងបញ្ញាគឺនឹងធ្វើឲ្យខួរក្បាលរបស់យើងហ្នឹងគេហៅថាសាច់ខួរក្បាលរបស់យើងគឺចិត្តចៈរូបហ្នឹងវាប្រែទៅតាមហ្នឹង
It is not changed to be because you are Buddhist, but it is not because of Buddhism, but it is because of your practice. ការដែលយើងផ្លាស់ប្ដូរឬក៏ទទួលនៅរូបធម៌ដែលល្អហ្នឹងគឺមិនមែនព្រោះតែយើងជាពុទ្ធសាសនិកគឺព្រោះតែការបដិបត្តិរបស់យើងប៉ុណ្ណោះទើបអាចដូរបាន It means everybody, Buddhist or non-Buddhist, can do this. Who's observing the breath is nothing wrong for everyone. កាលដែលយើងមានសតិកំណត់ដឹងនៅដង្ហើមចេញចូលហ្នឹងអត់ពាក់ព័ន្ធជាពុទ្ធសាសនិកឬពាក់ព័ន្ធបុគ្គលដែលមិនមែនជាពុទ្ធសាសនិកទេគឺមិនមានអ្វីខុសឡើយនៅពេលដែលយើងមកកំណត់ដឹងដង្ហើមចេញចូលរបស់យើង From today onward until we finish this 7-day retreat, please, and whenever you are doing sitting meditation, do this like every day. តាំងពីថ្ងៃនេះរហូតដល់ថ្ងៃចប់កម្មវិធីរបស់យើងសូមឲ្យញាតិញោមបន្តដំណើរបដិបត្តិកម្មដ្ឋានជាទម្លាប់យ៉ាងនេះរហូត So every evening from 5 to 6 that you can report your experience, how hard or how easy or how you experience. ម៉ោងចាប់ពីម៉ោង5ដល់ម៉ោង6ល្ងាចញាតិញោមអាចសម្ដែងបង្ហាញអំពីបទពិសោធន៍ក្នុងការដែលញាតិញោមបដិបត្តិថាជួបអីខ្លះ So I can correct if it is not right or wrong. I can correct it easily. អាត្មាភាពអាចជួយប្រាប់ដំណើរខុសឬត្រូវដល់ញាតិញោមបាន Now keep doing it. I'm going back to my room and I will leave you here. Also you have to prepare for your lunch. អូខេញាតិញោមបន្តដំណើរអង្គុយតទៅទៀតទៅអាត្មាភាពនឹងត្រឡប់ទៅបន្ទប់ហើយញាតិញោមក៏អង្គុយបន្តទៀតរហូតដល់ម៉ោងដែលរៀបនឹងទទួលទានអាហារថ្ងៃត្រង់ក៏សម្រាប់បានដើម្បីទទួលទានអាហារថ្ងៃត្រង់សាធុសាធុសាធុ